Una cannetta a traina No, se devo cosa? Te devo una bobbina di tiro? No, se non è lì accanto E vabbè, capito? No, cosa voglio? No, se non ho pure la macchina, non ho la bobbina No, non ho la bobbina così No, non ho la bobbina così Non ho l'imparuccio una croca Una cannetta a traina E infatti metti a cranca a traina, doc Oh, perché andate? Non me lo andate però, eh No, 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 no. Che pernessie O-anguardia Passate pure a traina No, ti stai anche a traina No, lo stai anche a traina Perle c-pece Porca p... E che f-t-a... No, senti, se chiami il pesce così Finci primo premio T'eschio, ak-ricchio Sì belluccio, quell'olai